Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ ha pa 2 nyi, 8 nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 23, 24. G'uiˬsha k'oˆ ve, Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ cawˇ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ kuiˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ bawˆ leh bawˆ g'aˇ jaˇ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˉ jawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Alexander tehꞈ meh taˍ ve htawˇ, yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ jaˇ ve pa taw, the Great tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh, uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ meh keu ve, Alexander the Great tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ awˬ meh piˇ taˍ ve. India mvuhˇmiˬ, India kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ maꞈ ca bawˆ taˉ leh k'awꞈ k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shehˇ de pehˬ lonˉ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ, maꞈ yaˇ maˇ chaweh kaꞈ, iˉ kaˆ shiˉ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ sho k'ai taˉ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ heuˬ jaˇ-oˬ ve awˬ leh meuˇ shaˉ kaꞈ leh la ve yoˬ. Shehˇ de pehˬ lonˉ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ suhˆ cehˬ teˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ kaˬ lo k'ai htaˇ, oˇ ve awˬ hawˉ lo chaw teˇ g'aˇ mui-a laˇ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nyi leh g'uiˬ ve ceˇ g'aˇ hteꞈ, Htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ g'uiˬ ve le. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve suh jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ shiˍ k'o, nawˬ g'uiˬ g'a tuˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'uiˬ ve ceˇ chi hpaˇ chi. Htoꞈ ma taw nawˬ ngaˬ g'uiˬ le. Ngaˬ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi maꞈ bawˆ kuiˬ maꞈ bawˆ g'aˇ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ, Alexander the Great hpehꞈ ve vaˬ. Ngaˬ bawˆ g'a ve mvuhˇmiˬ chi uiˍ jaˇ ve vaˬ, maˇ jaˇ ve vaˬ, ngaˬ bawˆ g'a ve mawˇ jeˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve vaˬ nawˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ nyi htoˇ hpehꞈ-a hpehꞈ chawˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ chi ma naˬ nawˬ bawˆ g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve iˉ kaˆ teˇ kawˆ yoˬ vaˬ. Iˉ kaˆ teˇ kawˆ lehˬ nawˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve a yanˇ kanˇ paˆ chi nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Alexander the Great k'oˆ piˇ, Ngaˬ iˉ kaˆ teˇ kawˆ ciˉ taw laˇ neˬ, nawˬ ngaˬ iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw laˇ k'o, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi ve teˇ hkoˇ hk'a gaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ hkoˇ ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ k'o-e, maˇ taw laˇ k'oˆ gaˇ na, maˇ taw laˇ k'o-e k'o, hk'aw k'o ngaˬ mvuhˇmiˬ chi leh ngaˬ bawˆ g'a ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ meh the Great tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh, nawˬ mvuhˇmiˬ chi ma ma nawˬ bawˆ g'a ve, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ k'oˆ-a ve chi ve nawˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a naˍ, oˇ nyi oˇ awˬ baˬ awˬ tawˆ-e leh zuhˆ kuˬ piˇ-a nyi. Ngaˬ ve awˬ meh-oˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ bawˆ g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ iˉ kaˆ teˇ kawˆ taw-a nawˬ k'oˆ lawˬ-a nyi. Iˉ kaˆ teˇ kawˆ g'a-oˬ naˍ k'oˆ piˇ ve, maˇ g'a. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ uiˍ chehˇ ve, nawˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ dawˇ ve, nawˬ paw sha jaˇ dawˇ ve, nawˬ maꞈ poˍ lonˉ nawˬ jawˇmawˇ lonˉ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ mvuhˇmiˬ bawˆ uiˍ g'a ve uiˍ jaˇ ca uˉ ma ca uˉ peunˍ maˇ g'a tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve, iˉ kaˆ teˇ kawˆ hpfuhˇ-e nehˇ maˇ cawˬ oˇ ve awˬ nawˬ, iˉ kaˆ teˇ kawˆ-e nehˇ nawˬ maˇ g'a dawˬ ve oˇ ve awˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Alexander Great chi yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ la jawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ maꞈ bawˆ g'aˇ jaˇ kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ pon nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ-e ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ taˉ ve, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ k'ai jaˇ ve, hk'a loˍ ve hk'a peuˬ g'a ve dawˇ ve iˉ kaˆ teˇ kawˆ kaꞈ maˇ g'a leh meuˇ gaˬ k'o, chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ la maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ yawˇ shiˍ la ve k'o, social media tehꞈ k'oˆ ve Facebook hk'oˆ lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ chaw hehˉ paˍ lawˇ pa lonˉ teˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ baˬ lo tawˆ la leh, htuˉ pui hpeuꞈ-a leh, yehˬ hk'oˆ lo, yawˇ yehˬ hk'aw yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ hpu hk'aˆ hpehˇ hk'e te hk'aˆ baˬ k'ai ve ceˇ hk'a biˇ. Ngaˬ awˬ yanˇ chi maw maw hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ coˇ caˇ leh ca ve hpu shi chi teˇ hpaˍ, teˇ hkui ngaˬ naˬ ve chi ve htaꞈ gu maˇ g'a k'oˆ ve law, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ hpu shi chi ma ca ve, hk'a peu-eˬ hehꞈ htawˇ g'euˆ hk'e ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh, ngeuˍ baˬ chehˇ ve k'oˆ ve, awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ve co ha ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ vuiˬ laˇ maˇ g'a, pa laˇ maˇ g'a, htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve le, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ g'a ve htawˇ, nawˬ ve a shaꞈ shawˉ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma lo teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hpu shi cawˬ laˇ k'o, tawˇ hkawˇ kaꞈ pa k'ai ve le. Tawˇ yaw kaꞈ hehnˇ a laˇ ve mehˍ le, hpu shi cawˬ laˇ k'o. Liꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve kaꞈ hpu shi cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ yaˍ ve hk'e tiˉ k'ai ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hpu shi htaꞈ nyi ma uiˍ ve, yawˇ aˉ yanˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ yawˇ nyi ma uiˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ nawˬ cawˬ cawˬ cehˬ nyi awˬ taw nehˉ k'awehꞈ ve teˇ maˬ pfuhˇ tcuh nyi. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ shehˍ ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yaˍ ve hk'e kuiˇ kuiˇ vaˇ toˇ chehˇ ve, htoꞈ ma ve yawˇ naˆ tawehˇ htaꞈ nyi ma uiˍ ve. K'o naˆ tawehˇ htaꞈ nyi ma uiˍ ve, hpu shi htaꞈ nyi ma uiˍ ve, aˉ yanˇ nyi ma uiˍ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh henˇ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9, 23, 24 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o hk'aw leh G'uiˬsha k'oˆ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nyi ma taˇ uiˍ. Paw sha ve chaw kaꞈ paw sha ve htaꞈ nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ ce k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ce k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 18 maˬ, caˆ muiˬ puiˉ ve chaw lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ ve mvuh ve htawˇ, nyiˉ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ce. Taˇ caˆ muiˬ, taˇ hkui muiˬ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve taˇ cawˬ, cawˬ k'o nawˬ ce k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 12 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Luˍsiˍfaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ce la ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ caˆ uiˍ hkui muiˬ jaˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ leh G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha geh uˉ peunˍ tuˬ ve hk'a gaˬ yawˇ dawˇ nyi ve pa taw g'a ce k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve hk'e le. Tawˇ k'ai liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve a shu le? Nawˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ maˇ shiˍ. Ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ ve yaˇ uiˍ g'a suh leh yawˇ hui kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw g'a tuˬ suh tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ liꞈ 4, 30 leh 32 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍbuˆhkaˍneˇsaˍ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve k'awꞈ te htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la leh suh hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Heˍroˆ tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ chaw chi chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˆ chi ve G'uiˬsha ve hkawˇ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ la leh teˇ pawˆ tiˉ Heˍroˆ kaꞈ hawehˆ tcuhˉ leh suh ve yoˬ k'oˆ ve. Uiˍ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, caˆ muiˬ ve, nyi ma uiˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ce k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ ngaˬ chehˇ ngaˬ te-a k'oˆ leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ ngaw ngaw te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ maˍ ve caˬ nu hk'e hteˇ k'ai ve yoˬ. Maˍ ve caˬ nu k'o k'awꞈ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, caˆ muiˬ ve hkui muiˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyiˉ yaꞈ piˇ ve, yuˬ ce piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve pa taw, nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Hpu shi cawˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ leh, aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ leh, hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ cawˬ, caˆ muiˬ hkui muiˬ ve taˇ cawˬ piˇ, nawˬ ce k'ai la mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nuˇ nehˬ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw htaꞈ caˇ leh, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ awˬ bon leuˉ leh piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htaꞈ tawˍ taˍ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 9 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ bon lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ. Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le nyi ma k'a pui g'aꞈ yehˬ taˍ leh, yawˇ te g'a ve, yawˇ caˇ tuˬ ce g'a ve, yawˇ taˇ teˇ chi pun teˇ pun tanˇ g'a ve, yawˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ leh G'uiˬsha geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o, awˬ hk'aw leh mvuhˇ hpeꞈ kaꞈ chi nyi ma haˉ leh k'awꞈ lehˬ te leh, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve. A shu teˇ g'aˇ le k'oˆ ve awˬ bon g'a ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ceh tiˉ venˇbaˆ g'a ponˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ leh, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh puiˉ ve, chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi nyi ma uiˍ ve mvuh ve taˇ cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nyi ma nehˉ lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o awˬ ceˬ hk'e te ve, awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ yawˇ hkanˍ suh ve chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh awˬ meh hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ yuˬ mvuh piˇ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ tcuh ve k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ngaˇ 5 te leh 11 hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, nyi ma nehˉ lehˬ taˍ ve lehˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh nyi ma nehˉ lehˬ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'aw lo uiˍ cawˇ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh ngaˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tcuh laˇ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ Daˍviˆ ehˉ Yawˇsehꞈ hpaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve, oˇ hk'e ponˬ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ paˉ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ pa taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi htaꞈ ngaˬ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi yawˇ ve k'awꞈ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ, naˍ beuˬ ngaˇ teˇ hpaˍ, hpuiˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ve yawˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha paˇ neˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ paˇ awˬ neˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi cawˬ la tuˬ ve. G'uiˬsha paˇ kaꞈ maˇ neˇ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha maˇ ca shiˍ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo gaˬ htaˇ shiˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ pa haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve yawˇ vuiˇ kuiˬ chehˇ htaˇ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh awˬ pa paˇ neˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa haꞈ ve chi uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ la ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ. Chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ca cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ca ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, chi ve awˬ neˇ a Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi cawˬ a laˇ k'o, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a laˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yaˇ kanˇ paˆ cawˬ a laˇ k'o, caˆ muiˬ hkui muiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nehˉ lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ nyi ma uiˍ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma uiˍ leh dawˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, nyi ma uiˍ kuiˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ, November ha pa nyiˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma uiˍ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma uiˍ cawˇ ve lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw, nyi ma uiˍ cawˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ngaˬ hui ga peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ bon yehˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai leh bon hkawˇ na ve, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ, hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le ve meuˇ g'uiˬ mawˬ hk'aw ha tehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ hpeh teꞈ hawˆ te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpui baˬ taˉ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh yaꞈ nyi na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo laˬ leh awˬ vuiˬ chiˇ aꞈ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ laˬ gaˬ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ leh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a tuˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˬ lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ cawˬ piˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ htaꞈ teˇ hkuiˉ leuˉ baˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ taˍ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon naˍ piˇ tuˬ nyi chehˇ ve chehˇ ve, yawˇ geh lo jiˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve bon naˍ piˇ ve. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha geh jiˇ k'ai htaˇ, gawˬ lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ cawˬ piˇ, htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te k'o, yawˇ hk'a hpuˇ daꞈ maˇ g'a, gawˬ lehˬ ve nyi ma cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve